21 spins. Collect. Nice. $13. Yay, good job. Na? 18 spins, yeah. Why not? Filipino kaya? Yeah. Collect, come on. Ah. Okay, $12. Dapat makuha natin yung major ko yan. Nakakuha lang yung ito kaya okay na ako Collect, collect. Collect. Maganda ba yung collect? Collect, makukuha mo yung pera. Kung ano yung perang nandun. Oo. Yeah, kutsura dyan. Kung collect yan, malaki-laki sana. Ayun lang Ayan. Ganyan ah. Kuha mo yung pera. Yan, collect. Malaki-laki sana. Collect. Ah. Yan. Ayaw na. Ay, sayang minor. Oh. Ang leta ba nga yun? Na? Ang leta ba nga yun? Oh, man. Yun. Ano Ocho. ba sa minor mo? Hindi ko nakuha eh. Walang collect eh. Kasi nakakatawa to eh. Kapag pa-spring ka na ito. Oo. Sana lang. Yan, collect mo na yan. Collect. Ay, sayang. Laki-laki sana.